Yella yiwen umkan dagini, la ville Tizi Wezzu, yeɛjeb-iyi s waṭas. Acuɣef? Tella la discipline deg-s. Tella une discipline extraordinaire. Ɣef ṣṣbeḥ, ɣef 6 n ṣṣbeḥ, ɣef 5 n ṣṣbeḥ, ad d-tɛeddiḍ dinna, ad d-tafeḍ inehharen, wid ileḥḥun s tkeryas, ad d-awḍen ar dinna, ad d-afen feu rouge, ad ḥebsen. Hat, waliwet tura dagini. Hat, c'est un feu rouge. Ɣef 6 n ṣṣbeḥ dagini, ha? Ɣef 6 n ṣṣbeḥ, c'est un feu rouge. Iban, wwḍent-d snat tkeryasin-a, feu rouge, ḥebsent, ur bujint ara. Ur bujint ara, armi tɛedda ar feu vert. Hata, waliwet. Hata feu vert d wamek ruḥen. Et pourtant, ulac ar zdat, ha? Ulac la circulation, neɣ ayen, d lewhayem, les gens, ils sont respectueux, ttrespektin vraiment lḥala amek i tetteddu deg umkan-nni. Xas akken ulac tikeryas yettɛeddayen akka, à gauche, à droite, c'est un carrefour, un grand carrefour dinna. Et pourtant, ad d-awḍen ar dinna, feu rouge, ad ḥebsen, sekneɣ-awen-t-id, ad t-id-ɛiwdeɣ ma tebɣam ad t-id-twalim. Ha-t-an, c'est un feu rouge, ttbanen-d les feux rouges. Ha? Ceɛlen. Et pourtant, ur ɛeddan ara, armi d-yewweḍ feu vert. Feu vert, tura ad qelɛen, ad ruḥen. Voilà, wwḍeɣ-d ṣṣbeḥ akini dinna, ṣewreɣ-d amkan akini, iɛǧeb-iyi. C'est vraiment formidable. Les gens, ils sont respectueux. Leḥḥun s leɛqel-nsen deg umkan-nni, d ttrebga diɣenni, c'est pas question, yeḥka-yi-d yiwen yettili-yi, yenna-d ruḥeɣ ɣer Lalman, yenna-d qqimeɣ deg l'hôtel i texxamt, yenna-d beddeɣ-d ar texxamt akka ttxezzireɣ-d, yenna-d ɣef 11 n yiḍ, ɣef 11 neɣ 12 n ccetwa, yenna-d txuṣṣ la circulation, lɣaci berra, ulac, y a pas beaucoup de circulation, ulac pratiquement. Yenna-d i temdint-nni anda yella, yenna-d ɣef 11 n yiḍ, yenna-d ttwaliɣ leɛbad ad leḥḥun tik, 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 ad awḍen ar yiwen umkan ad bedden dinna. Yenna-d ad bedden, umbeɛd ad rjuɣ ciṭuḥ, yenna-d ad ten-waliɣ ruḥen. Yenna-d mi ur d-iban ara acuɣef i ttbeddaden deg umkan-nni. Yenna-d ami d azekka-nni ṣṣbeḥ, wwḍeɣ ɣer umkan-nni, yenna-d ufiɣ c'est un feu rouge. Yenna-d ulac la circulation automobile, et pourtant c'est des piétons, ad d-yaweḍ teswiɛt-nni yufa-d feu rouge, ur ilaq ara ad iɛeddi, même f uḍar, deg yiḍ, ulac la circulation. Yettraǧi, parce que tɛelmen la discipline dinna. Voilà d acu, wwiɣ-t-id wakken l'exemple ar dinna, aql-aɣ ula d nekkni ad ten-nɛan dima ahat ar zdat. Tigi snat ttṣawar-agi i d-xeyyreɣ, donc tura ad wen-id-sekneɣ yiwet lḥaǧa, tiri-tt, tesɛa, akka d-tettwalim, i ukessar-agi tura, tettwalim-d la photo tis tlata, tis tlata d acu-t? C'est un abribus. Un abribus, muqlet acḥal yemsex. Anwi tebɣam ad yeqqim deg umkan am akin, le banc akin, dans un abribus? L'abribus akin mačči ḥaca netta i yellan lḥala-akini akk. Les abribus akkit, presque dagi i temdint n Tizi Uzzu, mesxen akkin. Ur neẓri ara acuɣef imi ten-xedmen, imi ten-texdem tɣiwant n Tizi Uzzu. Acuɣef i tikkelt ar tayeḍ, ad tceyyeɛ ixeddamen ad ten-ssirden, ad ten-ssirden, ad ssirden i tamiwin nniḍen, axaṭer diɣenni ad truḥeḍ ad teqqimeḍ dihin, xas teɛyiḍ, ad triḥeḍ, rriḥa n diri dinna, malheureusement, hata lḥala, les abribus, dakini, di temdint n Tizi Uzzu, neḍmeɛ ad xedmen une opération kul 15 n yum, kul 10 yam, ad awin ixeddamen, ad ten-ssirden, ad ten-ssirden, ad qqimen lɛibad. C'est vrai, ssexṣaren yimdanen, llan wid ixeṣren, yessexṣaren, yettḍeggiren aman n tasa ar tama-nni. Meɛna, c'est pas une raison bac la collectivité yesɛan deg ufus-is ttawilat, s sɛan idrimen, taɣiwant n Tizi Wezzu, nekk xedmeɣ deg-s, waḥed useggas i xedmeɣ i tɣiwant n Tizi Wezzu, comme administrateur, enfin, xedmeɣ i teswiɛt-nni, muhim, xedmeɣ i la commune n Tizi Wezzu, eh ben, le budget-nsen, il est très fort, yeččur d idrimen, zemren ad d-recrutin, zemren ad xedmen ttawilat bac les abribus d lɛib. Ad ruḥen iberraniyen, ad yebɣu yiwen ad yesteɛfu neɣ dans un abribus, ad yaf akka. Tura nekkni nwulef. Mi iberraniyen, wid i d-irezzun ar daki ar temdint n Tizi Wezzu, ilaq usired imekwan akini. D'ailleurs, ttwaxedmen de telle façon, tzemreḍ ad tesmireḍ kan aman, ad yuqem, yeshel, un petit balai, ad lḥunt tlufa. Qu'est-ce qui empêche de faire ça, hein ? C'est malheureux. Voilà, donc, ad nɛeddi ar tteswira tis rebɛa, tis rebɛa, akka tettwalim dihina, tis rebɛa, d ayennat, d ahicur. Ahicur, ula d tamdint n Tizi Wezzu tesɛa lḥeqq-is uhicur. Akka teẓram les cités n zik, les cités yettwabnan, sɛant akal, ça va, xedmen-asen l'environnement, ma d lebɣi, ad yedéveloppi, ad xedmen les jardins, ad xedmen ayennat. Malheureusement, ad d-yaweḍ unebdu, ahicur-nni yettɣima akkenni, u tiswiɛin tettekkar tmes. Tikkelt-agi iɛedda deg yiwen wemkan, rrif lbatimat, yekker uhicur, tekker tmes deg uhicur, rɣant ttjur même, rrif lbatimat. Rrif lbatimat. Wala, il y a un effort, ɛla kulli ḥal, bac ad kksen ahicur akkenni gar lbatimat, wala, il y a un effort, llan wid diɣen imezdaɣ iḥellan akked, iḥellan akal zdat lbatimat, umbeɛd ssulin-d dinna les jungles, d leɛǧayeb, leɛǧayeb, akal mačči-nsen, mi ḥellan-t-id, sselk ayennat, umbeɛd sekkren daxel d tibḥirin, umbeɛd abandonnent-ten, axaṭer yettkellif-ten waman, yettkellif lxedma ayennat, mi ahicur umbeɛd yeddukel ar dinna, yezmer mi ara tekker tmes dinna, yezmer ad iɣer lbatimu-nni ad yerɣ. Ilaq imḍebbren ad rren ddehn-nsen ɣer wayakini. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, imi d-ufiɣ amkan-agi yerɣan, yerɣa, tekker tmes dinna, umbeɛd uzzlen des pompiers, ssensen-t, imezdaɣ diɣen uzzlen-d, xedmen lmeǧhud-nsen, bac ssensen-t, mebla ma udreɣ-d la cité neɣ lḥara anda d-yeḍra wayagi, yettwassen ɛla kulli ḥal, wid izedɣen dinna, ma walan-aɣ-id, ad d-fehmen. Ttɛeddayeɣ-d syenna, c'est une belle cité, lɛali-t, sɛan stade Matic, wakken qqaren akkenni, sɛan un petit espace bac ad yeqqim bnadem, mais llan imekwan akkenni, malheureusement, yesɛan ahicur yeqqim akkenni. Ilaq ad ḥuccen, ilaq de temps à autre ad s-xedmen ttawil de telle façon, mulac ad tekker tmes, ḥedd imekwan, ḥedd iberdan, ad tseddu même lbaṭimat, mbeɛd ad tewqeɛ uɛeggeḍ d unam. Voilà. Ad nɛeddi ɣer tteswira tis xemsa. Tis xemsa d acu-t? Tis xemsa d lesfenǧ. Ya ɛǧaba, ya ɛǧaba, muqlet, muqlet. Ufiɣ-d ḍeggren pratiquement d yiwen ṣṣak d ameqqran n lesfenǧ, neɣ kul yiwen amek i s-yeqqar, lesfenǧ, amek i s-qqaren akken i diɣen, yesɛa isem nniḍen, nekkni neqqar-it lesfenǧ, akka i t-neqqar nekkni. Donc, voilà, ufiɣ-d lesfenǧ ḍeggren-t akkagi. Ayen, yeɛni, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣer sujet-akini, wid iḍeggren akka lesfenǧ-akini. Mačči amer d lebɣi, walan ur yenzi ara, walan ur t-ttawin ara yemdanen, ad xeẓren ḥedd les associations, ilaq ad ilint des associations, ad ssiwḍen ar dinna, ad t-fken i wid ixuṣṣen. Ad t-fken i wid ixuṣṣen baṭel, au lieu ad t-ḍeggren akka deg winna, deg les sachets, c'est malheureux, ufiɣ-t-id akkagi, ṣewwreɣ-t-id, yeɛni, tɛeǧbeɣ, tɛeǧbeɣ amek i